kardom pajirlo. Non birta thepi arju pontonang. Lasonsi tarik 21, 21 arni Lumbajong constituency keparlo Borlangpher along BJP mass joining amei kebi pon ahut CM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen bicycle kevek pen mate cycle kevek pen Diphu rongsopi KASA Stadium along pen Borlangpher an cycle pen alangtum kevek pensi mass joining program along an pale dam. Lapente labangso mass joining along kachetongdun APHLC party lapen Congress party pen ASDC party kekroi atum BJP asong along chepa-okdun. Lasonsi bang suri sose amuluk atum BJP party along pini chepa-okdun. To tangte angton birta le langpon cholonang. 121টা যোগদান কাৰ্যসূচী মই অংশগ্ৰহণ কৰিলোঁ। কিন্তু ইয়াতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি, নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু লগতে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা টিম কাৰ্বি আংলং বিজেপি পাৰ্টি ইমান ভাল পায় যে নাম নামাতা করতে আগতে যে কংগ্ৰেছ যোগদান কৰিবৰ কাৰণে ওলাই আহিছে, তাৰ কাৰণে আপোনালোক সকলোৰে লিডাৰবিলাক আছে, থাকছে। Amen hangrepir ekota nang-arjapvelo. Amen teramrepir ekota BJP party kelangji pu abang aning aklong pen ontor pa. Maya Devi Chakma, Ratan Kumar Chakma, Ranjani Chakma, Mangal Dhan Chakma, Ramjani Chakma, Manjari Chakma, Biswajit Chakma, Sangkarani Chakma, Sijay Chakma, Minarani Chakma, Sonaki Chakma, Mojakali Chakma, Sriko Chakma, Deborani Chakma, Maloti Chakma, Rabi Mukhi Chakma, Visakha Chakma, Debora Chakma, Patram Chakma, Gurudhar Chakma, Santi Kumar Chakma. Borlangpher constituency, Diphu Lumbajong MAC constituency. Angkang angbong pini pen Betai Pholok kejoin tak along tin ta suri isi akijum ke ave. Nangtum ta dolo, nangtum social media ta atum ta nangdun krilo. Pini dak Borlangpher atum abang ke Congress si aphai ke-ong. Congress, APHLC lapen ASDC pangrumpet pen bang suri isi ra bang pharo pho ra throksi kera pho abangphu bangphi atum ke Congress pen che-osi, APHLC pen che-o pen, pen che-osi, lapen ke-o ta a-leaders atum selo, Town Congress a-president, a-general secretary, lapen dak Primary Congress a-president secretary atum anta dijop-etlo. Daksi nangdunlaplo. Lang seng nangkokpo. Lapen anparta ASDC atum ta, a-president secretary atum ta che-osi nangdun-etlo, lapen APHLC atum ta, mo eta nangtum amethang alam ta chethanlo. A-president na general secretary atum ta che-osi, pini pen ke BJP nangdun-etlo. Pangrumpet pen aphai ke 1575 atum si pini abang ke APHLC, Congress, lapen ASDC atum pini dak BJP a-party along. ইমানতে আজি এই সভাটো ভংগ হৈছে। সকলোকে ladak ke dak Borlangpher pen আৰু kardom জনাইছো। Ke-ongdung ke bang pharo krehini ra throksi kera pho ke dak Borlangpher area. Sir, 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 dak ke voters adopik. Sir, la Borlangpher arat atum dak kesung nai pulote la railway crossing. Railway laso apot ke chuhet si neli railway minister aphan itum chetong damlang. Lasi ako MP ke hai tame memorandum pidamlo. Ladak ang, dak over bridge ke, laso kedonji aphan, hopu pen pu parai kachelaji aphan, pinpo lo pi-etlo, lapen ke ako neli non lahai a-program jutdet te, ako neli alangliphan choningri ako pini mata ako neli phone do thupo, nang penap alom, penap si kejutsi, alangtum a-parliament pini ne penap ne jutlang, lasi alangtum aphan neli non phone lo, phone thupo je nangli, ako railway minister along dam pen, ya prapjin pen kapesanction-ji aphan, ilitum bor-ipon. Sir, ako isi kam dolang sir, dak la Hojai district pen kachedai lo kajoine mane la timber smuggler sir, la thengpi anghu atum dopik sir, la. Lasi nangtum jongsi video dolo pulote, nane jongsi approve dolo pulote neliphan video nangpidunnon, lapen ke kanghu-ek abangphu a-number pen chenglok, lapen a-truck number, lapen kanghu ahut thekdunlong pulote neliphan nangpunon. Neli nohok tame alangli kedo adim ke dim klongri dampo, lapen ke forest department aphan pen toi pen, lapen SP atum aphan ta pupo hukum pipo, kangnang damji aphan, kenep damji aphan si bor-ipon. Sir, pini amei along la rat atum pinpur along ke pipidun. Lahai pinpur along pon an ke la ningkan hini angbong kapachunji aphan isi isi pen keklem ponji aphan bor-i pon. Sir, kejutsi isi alam hedi. Hala JJM amukha abang koson ko, sir? JMM ke la Jal Jeevan Mission. Laso abang ke dakdet kali All Assam. All Assam along tangka nanglele la. Tangka nanglele amat hala contractor atum ta ko-an ma keklem nangji chepatir ti nangji an abang ke, alangtum abang ke pader chet. Lasi non prapjin pen laso nangpeleji aphan ta state government pen ta Chief Minister bor-i pon bomlo, la vanlo pulote latum ketang. Oh, sir, non nangkachepokdunji abangphu atum do Greater along ma laso constituency pen? Akele ko kaprek kaprek adim ta dolang. Nang join lo. Atumi nangtum theklonglo, atumi amei tong ke-ong ma pini amei along ke-ong. Oh, kalang, sir. Atumi ke West Karbi Anglong lapen ke East Karbi Anglong lapen Dima Hasao, Bokajan, Howraghat, Bukte pangrumpet lo. Pini ke isi constituency chot. Isi constituency ke ata dak an chot na, constituency kali dak an. CPS chot. Kangtung le mungkin. An chot. Rojali, Rojali, Sonali Rojali, amore mukuta থাকে জিলিকি। সোণাৰু, সোণাৰু, বাৰী পাছৰ সোণাৰু, ফুলি আছে থোপা থোপে মৰম লগা সোণাৰু। সোণাৰু, সোণাৰু, বাৰী পাছৰ সোণাৰু, ফুলি আছে থোপা থোপে মৰম লগা সোণাৰু। মনৰে মাজতে এজনী গাভৰু, পাহৰিবলে আৰু নোৱাৰো, পাহৰিবলে আৰু নোৱাৰো। Oh, kadokave ta batai si ilitum kachinghon nai. CM sir lake Team Karbi Anglong aphan kadokave ta si kethe pen batai si kecheng na chinang ko. Kadokave ta.